Gracias por sentirte cuidada sexualmente por mí. Gracias por sentirte comprendida sexualmente por mí. Gracias por sentirte respetada sexualmente por mí. Gracias por sentirte devocionada sexualmente por mí. Gracias por sentirte reafirmada sexualmente por mí. Gracias por sentirte tranquila sexualmente por mí. Gracias por sentirte cuidada sexualmente por mí. Gracias por sentirte comprendida sexualmente por mí. Gracias por sentirte respetada sexualmente por mí. Gracias por sentirte devocionada sexualmente por mí. Gracias por sentirte reafirmada sexualmente por mí. Gracias por sentirte tranquila sexualmente por mí. Gracias por sentirte cuidada sexualmente por mí. Gracias por sentirte comprendida sexualmente por mí. Gracias por sentirte respetada sexualmente por mí. Gracias por sentirte devocionada sexualmente por mí. Gracias por sentirte reafirmada sexualmente por mí. Gracias por sentirte tranquila sexualmente por mí. Gracias por sentirte cuidada sexualmente por mí. Gracias por sentirte comprendida sexualmente por mí. Gracias por sentirte respetada sexualmente por mí. Gracias por sentirte devocionada sexualmente por mí. Gracias por sentirte reafirmada sexualmente por mí. Gracias por sentirte tranquila sexualmente por mí. Gracias por sentirte cuidada sexualmente por mí. Gracias por sentirte comprendida sexualmente por mí. Gracias por sentirte respetada sexualmente por mí. Gracias por sentirte devocionada sexualmente por mí. Gracias por sentirte reafirmada sexualmente por mí. Gracias por sentirte tranquila sexualmente por mí. Gracias por sentirte cuidada sexualmente por mí. Gracias por sentirte comprendida sexualmente por mí. Gracias por sentirte respetada sexualmente por mí. Gracias por sentirte devocionada sexualmente por mí. Gracias por sentirte reafirmada sexualmente por mí. Gracias por sentirte tranquila sexualmente por mí. Gracias por sentirte cuidada sexualmente por mí. Gracias por sentirte comprendida sexualmente por mí. Gracias por sentirte respetada sexualmente por mí. Gracias por sentirte devocionada sexualmente por mí. Gracias por sentirte reafirmada sexualmente por mí. Gracias por sentirte tranquila sexualmente por mí. Gracias por sentirte cuidada sexualmente por mí. Gracias por sentirte comprendida sexualmente por mí. Gracias por sentirte respetada sexualmente por mí. Gracias por sentirte devocionada sexualmente por mí. Gracias por sentirte reafirmada sexualmente por mí. Gracias por sentirte tranquila sexualmente por mí. Gracias por sentirte cuidada sexualmente por mí. Gracias por sentirte comprendida sexualmente por mí. Gracias por sentirte respetada sexualmente por mí. Gracias por sentirte devocionada sexualmente por mí. Gracias por sentirte reafirmada sexualmente por mí. Gracias por sentirte tranquila sexualmente por mí.